Karbi Anglong Arlota Wall Environment Day along Katalon dun. Line truck lapen damparang bong ahiring tangrak pen kachitong. Lakha truck bitung reng thama constituency pen bang kreki thoma bang phuatum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan kerap kachohang. Lang hempia long kedo tourist IB prabjin pen cherai kommate langchari du nangji pusi Wall Environment Day rani lo charlia song pen chuning ripon. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi nonar jik tha bertang ton pen. Pirthe adang ozone layer kacherai kom ponji aphan mate greenhouse ache theke pading ponji aphan pirthe adang thengpi ke epon lapen ason kaprega sai pen global warming ke khang ponji aphan monit atum bor ipon bom lo sita inut bang hini pen ke klem pon lap ke un edet ajok somindar arat Vosik Niphai pho arani world environment de talon ponsi ning isi pet pen kachirinti pon thekji aphan along pen thengpi ke epon lapen along pen langroi langjeng pen plastic ke sai pon asai klem pon thek pon long Lapuson si Karbi Anglong arlota botor bukan mesen tomon mate oxygen atomon ke pelong pon verji aphan thengpi thengphang ke epon lapen langroi langjeng ke pang thir pon asai klem pon si puthot clear senga pirthe peman pon nangpu chitop pak pen sai ke klem lapen ke deng pon thek pon long Sonsi patumi Kheroni Southern Range Forest asai khi atum pen chepatir pila pen rong asor atum aphan jalin ponsi rong suri capso se thengpi aklim ke epon Labang solong osomar lapen hamphang asong atum cherap chitodun pusini litum pherangke Joyram kathar pen birta nang pale Aduntu patumi Singhason MAC constituency rada sai klem bang pu arthik tiso pen rong asor atum aphan jalin ponsi along thengpi aklim ke epon thekpon long pusini litum pherangke Rajesh Hanse pen birta nang pale Mandi Jawa Hawaralom nilidak ini environment di Katalon mati perong ki pirthi along suluk ane tomon suluk ason ipang samji fansi nilit perong ini nehai ki dulo Lapuson si puthot hawar ki hat KSA regional committee atum pen clear senga pirthe bedopon nang pumatha ponsi kangthi langso picnic spot along thengpia klim ke edam asai dengpon labang solong chirap chito dun lapen RDP dun regional committee dun maipu Anil Kiling Amor Tiso Rapkong Chunbang Thengtom Terang Bibison Be Phangson Teron Mensing Kiling Denarong regional committee amai phulapen klembang phatum chitong dunsi rong thongke bak thengpia klim ke epon pusi nilitum pherangke Ruby Singh Hanse pen birta nang pali Lakhain koira truck duar bagori constituency ke parlo dolamara Malaysia long tapatumi pirthe adang along world environment de Catalona long pache tondunsi riso ejang atum penching waipon pen thengpia rong aklim epon pusi nilitum pherangke amo singti pen birta nang pale aduntu nili block ke parlo pon hiri along sitame Kithor mi owe ki mi atum chepatir pi ponsi world environment de Catalon dun labang so asai sonjoy rongphar Rada sai klembang pupen owe ki mi atum aphan jalin ponsi towar ariri tharwe la penjang mi arong ki epon thekpon long pusini litum pherangke amos ingti pen birta nang pale hala pusaru pathar MAC constituency angkang Paklangso lakha isi St John Catholic Church along Sarupathar Farmer Society amaipu Jodno Singh belapen dihin rimbang Subhas terang lapen klembang phudo Projen terang atum chilang lapen jalin ponsi St John Catholic Church Cyclem bang phuatum pen chirap chito thengpia klem epon pusi nilitum pherangke Jotno Singh bepen birta nang pale Aduntu rongmongwe ahawar along ta KSA Inglong pho atum chepatir pi ponsi Royal Environment de Talon dun lapen thengpia rong sitami epon Bangso ke talon along mate thengpia rong ke epon along KSA Kaziranga District Committee amai phu Dhonsing terang Rahul terang Sem Ingleng Mondol amai phu anparta ongdong atum chetong dun pusi nilitum pherangke Dilip tokpi pen birta nang pale Mondol pini nilitum ada rongwe kese head branch lapen rongora sub branch chelang pen lapen chetong dun party leader Mondol president atau mantan chetong dun itum cherap chetu pen sila pini wall environment de talon pon lo Lakha truck bitung reng thama constituency pen bang kreki thoma bang phuatum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan kerap kachohang
มีทั้งอปอกเรงจีอาพันปุระอภิโซอาโซเป็นเชงล็อกดอนรับโดอันอากอร์เตอิงจีราพันเจโอเตกังเป็นการบียงลงเป็นเกเรลารองโซปีปาลาคัดปัวดิมอันเกดามตั้งทั้งอาจิกโลนิพายเครดร็อกซีอาร์นีอันปาเลดามโลบอนซิตาเมกาเพเรเมเมอาเกโซมูนิดอนุดเป็นอนุดกะจิอุนอโซโควิด-19กังดังปอนบอมอจอกล็อกดอนเกเปโดปอนอลองลาคัดร็อกบิทุงเรงธรรมาคอนสติทเวนซีเป็นบังเครกทอมอบางผู้อาตุมเกโจกิจุนเป็นเชงล็อกกิโดอโบฮาอันามอพันอาจิกโลจอนตินจิปปีปอนเทคเทเดลโลลาซิลาบังโซอากิซุงอปุทักเป็นนิลิตุมดักนอนกิโดบอมกาดุกาเวบังเครกทอมอบางผู้อาตุมอพันเกเรลาปาลาคัดรองโซปีเป็นเมนาอาเฮมอันกะเจวังจีอพันโลเคล MAC มาเตการบียงลองออโตนอมัสคอนซิล CEM ตุลิรามรองหังอพันเกรับโจหังโลมาเตกะจุนิงริเปโดปอนเกรับกะโจหังอบางผู้อาตุมอแมนละเกแซมซอนอิงเลงการบีรองโซปีเป็นจอห์นอิงเลงการบีรองโซปีเป็นจีนามเตรอนการบีรองโซปีเป็นมาร์ตินเตรังการบีรองโซปีเป็นคอนซิงเตรักกุทีปีเป็นบิดยาเตรังกุทีปีเป็นรูปซิงเตรอนกุทีปีเป็นรูปซิงอิงติกุทีปีเป็นบิครามอิงฮีกุทีปีเป็นมองโกลซิงติโซกุทีปีเป็นจีวันติโซกุทีปีเป็นจอยซอนเตรอนกุทีปีเป็นละเป็นคอนซิงติโซกุทีปีเป็นalang litum account number ka chipi ponta do alang litum account number lake 6730381047 lapen IFSC code ke SBTR 0000376 henlo lapen alang litum mobile number sitami ka chipi pondo alang litum contact number lake 8638207973 lapen 8134844132 Dongka Mukam Pen Kelvin Terang 365 News India Patumi Vosik Niphai Phora ni Dongmokak Police Station ke Parlong Kang NH36 atowar pialong arni kang sampor 5 limalom line truck lapen dam parang bong a hearing tangrak pen kachetong line truck registration number AS09C5083 pusipang thekpon a driver areng a huki so hir kang tang pigajok Guwahati papon phitoy lapen adun thu dampara ki mikivek abang phu lapen handyman bang hinita kiso ahir kang tang rakajok dongmukak hospital along an pali damlo lapen puthot latuma phanta Nagaon an refer to phitlo Hawar ke hatpen rupising hanse 365 News India Pirthia dangta wall environment de katalona sonthot si patumi Vosik achiklo Niphai phor ni kaise hamren regional hamren kaise head branch lapen ME head branch songja po songja piatum chelang petsi lang hempia hawara long wall environment de mate thengpia rong ke asai ke dengpon labang so long West Karbi Anglong kaise regional committee songja po probin timung lapen kaise hamren head branch maipu timuthi rong pi lapen kongchun bang sona sing terang lapen claim rapet kaise songja po songja piatum chetong dunsi mesen pen labangso thengpia rong ki emate wall environment de mesen pen pachun pon adun thu songja po probin timunga hin pen langhem phi hawara long kikim tourism IB ki phrit thanga hem prabjin pen nanga salam thu japhan mate repairing nang ke claim thu japhan team Karbi Anglong ki theki dinga tuma phan chuning ripon ahem bang kim tan lo sitame pinyar ni dak caretaker ave dak ilitum long ke hon ke langdun abuni dave plus kangram habit penechenglok lason lopote ilitum long na bangso hem kimki det sigemi sita nili pung tu manalo kimtang binlo lasi nili non Karbi Anglong autonomous council long ke thegeding etum especially non dobom CM akai sir tuliram long hang ban same kachuning report lapen tim Karbi Anglong so tim Karbi Anglong ke akai ilitum MP Horan Singh Beda dolo plus MLA sir damit dolo asila so tim Karbi Anglong same atum same labangso non ilitum border long ke dobom labangso tourist load ahem mang ilitum chichini vegning atema labangso tourist load ahem non ituma condition ave itum dota dono thak no da caretaker ta ave kangram habit uron pison se mandet lasila bangge ilitum ningdu kalam lo lasi nilitum labangso medium long pen kachuni rigang tungu mangalalo labangso ahem ilitum man mesen mi at pen penap dik non ke wangi in future same mesen pen pap der de pin pen nang kim pitu pen dak ke do arada tumpan aning arong reng dok reng ni pa do loing pansi dilini labangso media non pen kim chuning dinu lapen aku dus lang aku Karbi Anglong autonomous council atum di labangso ahem langun elo plote ladak am iya nitum area Karbi Anglong border am iya tuman same labangso ahem pek den alang nitum patsolai na atema tourism armu ke kenang sot important pic tema bera tangka penechenglok bera royalty bera revenue ke dangke
tourism department mesti ke bang la ke buta cini nang ta manun la generation long dodun lo pute la bang so knowledge bang tu nang agar non opelam ke lahai hormu ka ve joni itum Karbi Anglong ke bheratang ka pans na tet la ke itum arjumi melam itum position me melam laki na sini karju kung mate ni karu kas kung non do bom itum ake the keding dum han non CM benajeng lok MP benajeng lok MLA benajeng lok EM dignitaries person man ni karju kung nalo la bang so hem itum man mesen pen no man Hamren pen Rostoming Tikathar 365 News India la pen aku tu thula Pinia berta ke lapuan sekang ton iglo arni kemi kardom.